La pluie martelait les pavés de Montmartre comme des coups de poignard. Et mon cœur, lui, saignait déjà à flots. Julien m'avait jeté ces mots comme un poison, tu n'es qu'un faible. Alexandre, un fantôme dans ma vie. Et moi, effondré contre un mur froid. Je sentais le monde s'effondrer avec lui. Tandis que les lumières floues de Paris dansaient dans mes larmes. Ce soir-là, la ville que j'aimais tant devint le témoin muet de ma chute libre. Je m'appelle Alexandre Duval. 28 ans. Un Parisien pur jus. Né dans le quartier latin où les odeurs de baguettes fraîches se mêlent aux effluves de Seine. J'avais toujours cru que l'amour était une danse éternelle sous les ponts illuminés. Un baiser volé dans un café enfumé. Julien et moi. Nous nous étions rencontrés 3 ans plus tôt. Lors d'une exposition d'art contemporain au Louvre. Il était là. Sculptural. Avec ses cheveux blonds en bataille et son sourire qui promettait les étoiles. 28 ans lui aussi. Originaire de Lyon mais transplanté à Paris pour un job de graphiste freelance. Il incarnait ce mélange de tendresse et de feu qui m'avait enflammé. Nous rions des nuits entières. Nos corps enlacés dans mon petit appartement du Marais. Où les murs craquelés portaient les cicatrices de nos passions. Il me murmurait des promesses en français chantant. Ses doigts traçant des cartes invisibles sur ma peau. Tu es mon Paris à moi. Alex, disait-il. Et je le croyais. De tout mon être fragile. Mais les fissures s'étaient insinuées sournoisement. Julien travaillait de plus en plus tard. Ses yeux fuyant les miens lors des dîners froids. Il parlait de liberté. De besoin d'espace. Des mots qui sonnaient comme des excuses masquées. J'avais tenté de le retenir. De raviver la flamme avec des escapades à Versailles. Des pique-niques au jardin des Tuileries. Mais rien n'y faisait. La nuit de notre rupture. Nous étions rentrés d'une soirée arrosée chez des amis communs. Rue des Abbesses. L'air était chargé d'électricité. Comme avant un orage d'été. Je t'aime encore, avais-je balbutié. Agrippant sa chemise. Il s'était dégagé d'un geste sec. Ses yeux verts durcis par un mépris que je ne lui connaissais pas. Arrête. Alex. Tu m'étouffes avec ton désespoir. Trouve-toi un vrai homme. Pas un gamin qui pleure pour un câlin. Ces mots m'avaient transpercé comme une lame. Et il était parti. Claquant la porte de notre nom. De mon appartement. Laissant derrière lui l'écho d'un vide abyssal. Seul dans le silence oppressant. J'avais erré dans les rues mouillées. Le cœur en lambeaux. Montmartre. Avec ses escaliers sinueux et ses artistes de rue. Avait toujours été notre refuge. Mais ce soir, elle me narguait de son indifférence. Je m'étais assis sur un banc près du Sacré-Cœur. Fixant l'horizon où la tour Eiffel scintillait comme un mensonge. Les larmes coulaient. Chaudes contre la fraîcheur de l'air. Et une rage sourde montait en moi. Mêlée à une tristesse infinie. Pourquoi moi? Pourquoi notre amour? Si pur au début. S'était-il mué en cette laideur? Julien. Avec son arrogance naissante. Avait-il vu en moi un miroir de ses propres doutes? J'avais sorti mon téléphone. Scroll frénétiquement à travers nos photos nous à la fête de la musique. Ivre de joie et de vin rosé, nous sur la plage de Deauville. Enlacés sous un ciel étoilé. Chaque image était un coup de fouet. Ravivant la douleur. Pour noyer ce tourbillon. J'avais descendu un bar miteux. Le Chat Noir. Vestige bohème de la colline. Le zinc poisseux. Les rires étouffés des habitués. L'odeur de tabac froid où tout m'enveloppait comme un linceul.
Un whisky. Double, avais-je marmonné au barman. Un vieux loup aux moustaches jaunies. Le liquide ambré avait brûlé ma gorge, chassant un instant les fantômes. Puis un autre. Et un troisième. Les mots de Julien tournaient en boucle, faibles. Fantôme. Étais-je vraiment cela? Un homme de 28 ans. Graphiste précaire dans une agence du Sentier. Luttant pour payer son loyer. Aimant trop fort pour être aimé en retour. L'alcool amplifiait tout, la musique jazzy semblait hurler mon chagrin. Les miroirs renvoyaient un visage ravagé, aux yeux rougis et à la barbe naissante. Soudain, la porte s'ouvrit sur un groupe bruyant. Parmi eux, Pierre Laurent, mon patron à l'agence. 42 ans. Hétéro assumé. Marié à une avocate prénommée Claire. Père de 2 ados turbulents. Originaire de Bordeaux. Il avait conquis Paris par sa verve et son nez pour les tendances. Grand. Athlétique. Avec des tempes grisonnantes et un sourire carnassier. Il incarnait le mâle alpha que j'admirais secrètement et peut-être plus. À l'agence, il me poussait dans mes retranchements, me confiant les projets les plus audacieux. Mais toujours avec cette distance professionnelle. Cette hétéronormativité qui me piquait au vif. Alex, t'es doué. Mais durcis-toi un peu, me lançait-il souvent. Sans malice, juste avec cette franchise bordelaise. Il m'avait aperçu, assis là, hagard. Duval. Qu'est-ce que tu fous ici? À noyer ton chagrin comme un ado. Sa voix tonitruante avait traversé le brouhaha. Ses collègues des créatifs comme moi. Mais plus lisses riaient. Pierre s'approcha, posa une main ferme sur mon épaule. Allez. Raconte. C'est cette salade avec ton mec? J'avais hoché la tête. Les mots coincés dans ma gorge nouée. L'alcool déliait ma langue, il m'a largué. Pierre. Avec mépris. Comme si j'étais rien. Il avait soupiré. Commandé une tournée. Les mecs comme lui. Ça pullule à Paris. Oublie-le. T'es mieux sans. Ces mots, bienveillants mais paternalistes, m'avaient touché. Pour la première fois, je voyais en lui non pas le patron intouchable, mais un homme, avec ses failles cachées sous le costume impeccable. La soirée avait dérapé. Verre après verre. Les confidences avaient coulé. Pierre parlait de son mariage. Des routines qui usent. De Claire qui ne comprenait pas toujours ses absences. Moi. Je déballais tout, les nuits solitaires. Les doutes sur mon orientation qui m'avaient tourmenté adolescent dans un lycée catholique de banlieue. L'euphorie de notre premier baiser avec Julien sous la pluie de Bastille. L'air s'alourdissait d'une intimité inattendue. Pierre. Les jours osis par le cognac. Me fixaient avec une intensité nouvelle. T'es courageux. Alex. Dans mon époque. On planquait ça. Moi. J'ai jamais. Il s'était tu. Haussant les épaules. Le bar se vidait. Les lumières tamisées nous isolaient dans une bulle fragile. Puis. Le monde avait basculé. Une nausée violente m'avait saisi. Fruit du whisky et du chagrin. Je m'étais levé précipitamment. Trébuchant vers les toilettes. Mais trop tard. Devant Pierre. Penché en avant pour m'aider. J'avais vomi un jet ignoble. Acide.
éclaboussant sa chemise blanche impeccable. Son pantalon de costume. Jusqu'à ses chaussures italiennes. Le temps s'était figé. Son visage? D'abord stupéfait. Puis dégoûté. Flottait dans mon champ de vision floue. Putain. Duval, avait-il rugi? Reculant comme si j'étais un lépreux. Les rires de ses collègues avaient fusé. Moqueur. Blessant. J'avais murmuré un pardon pathétique. Effondré à genoux sur le sol collant. Les larmes se mêlant à la bile. Pierre m'avait traîné dehors. Sous la pluie qui redoublait. T'es viré? Compris? Demain. Dégage tes affaires. Sa voix tremblait de rage. Mais aussi d'autres choses, de la peur? Du dégoût pour ce geste involontaire qui avait franchi une ligne invisible? Je l'avais regardé s'éloigner en taxi. Sa silhouette massive se fondant dans la nuit parisienne. Et un nouveau gouffre s'était ouvert en moi. Perdre Julien était une blessure, perdre mon job. Une sentence. Mais pire. Ce vomi symbolisait tout, mon chaos intérieur jaillissant sur l'homme que j'admirais. Brisant le fragile équilibre de ma vie. Le lendemain matin. La gueule de bois me martelait le crâne comme un marteau-piqueur. Mon appartement du Marais. Avec ses posters d'Andy Warhol et ses plantes fanées. Me semblait une prison. J'avais fixé le plafond craquelé. Repensant à la nuit. Julien, parti avec mépris. Pierre, souillé par mon malheur. Et moi. Au milieu. Un jeune homme de 28 ans qui avait tout gâché en une soirée. Un appel de mon meilleur ami. Lucas, 30 ans. Queer activiste originaire de Marseille. Avec sa crinière rousse et son franc-parler, on m'avait arraché à l'abîme. Alex? Ramène-toi au café. On va démerder ça. Le café de Flore? Bastion des intellectuels. Nous accueillit sous un ciel gris. Lucas? Attablé avec un espresso serré. M'avait serré dans ses bras sans un mot. Raconte tout. Mon cœur. Les mots avaient jailli comme un torrent, la rupture. Le bar. Le vomi. Lucas avait ri. D'abord. Puis son visage s'était assombri. Julien est inconfini. Et Pierre? Ton boss hétéro? Ça sent le drama shakespearien. Nous avions ri ensemble. Un rire nerveux qui allégeait le poids. Mais la réalité rattrapait vite. Comment affronter l'agence? Pierre? Avec son tempérament de taureau. Ne pardonnerait pas. Lucas? Toujours le stratège. Avait proposé, va le voir. Excuse-toi comme un pro. Montre-lui que t'es pas juste un ivrogne en crise. Facile à dire. Pourtant. Une étincelle s'allumait en moi à l'idée que ce fiasco pouvait être un tournant. Une chance de me relever. L'agence? Nichée dans une ruelle du sentier. Bourdonnée d'activités. Les open spaces cliquetaient de claviers. Les murs tapissés de moodboards criards. J'avais monté les escaliers en béton. Le cœur battant. Un café à la main comme offrande. La secrétaire. Une brune filiforme prénommée Sophie. M'avait lancé un regard compatissant. Il t'attend dans son bureau. Bonne chance. Pierre? Assis derrière son desk en verre. Fixait son écran. Chemise propre mais très tirée. 42 ans ne l'épargnait pas, des cernes profonds. Une mâchoire crispée. Duval grognatait-il sans lever les yeux. Assieds-toi. Les excuses avaient coulé.
Maladroite, Pierre. La nuit dernière. C'était l'enfer. Julien m'a quitté. J'ai bu trop. Et je suis désolé. Profondément. Il avait levé la tête. Ses yeux bleus perçants me transperçant. Un silence lourd s'étira, ponctué par le tic-tac d'une horloge design. Puis, à ma stupeur, il rit un rire rauque. Libérateur. T'es un désastre. Alex. Mais putain. T'as du cran de venir ici. Il se leva. Contourna le bureau. Me tendit la main. Pas viré. Mais une semaine de congé forcé. Réfléchis à ta vie. Gamin. Sa poigne était ferme. Chaude. Et un frisson me traversa au pas de peur. Mais d'une connexion inattendue. Les jours suivants furent un tourbillon introspectif. Paris. Ma ville amante. Me berçait de ses contrastes, les matins brumeux le long de la Seine. Où je marchais des heures. Laissant le vent emporter mes doutes, les après-midi dans les librairies de Saint-Germain. Dévorant des romans de Proust sur l'amour perdu. Julien m'avait bloqué sur tous les fronts. Un silence digital qui blessait plus que les mots. Mais Pierre. Ces messages sporadiques tiennent bon. Duval ouvrait une brèche. Un soir, il m'invita à un vernissage au centre Pompidou. Pour te changer les idées. Et pour que tu me rembourses cette chemise en nature, aide-moi à networker. Le vernissage était un kaléidoscope de couleurs et de chuchotements. Art abstrait. Champagne tiède. Artistes excentriques. Pierre. En jeans slim et chemise bleu nuit. Semblait différent en moins patron. Plus homme. Nous déambulions parmi les toiles. Commentant les éclats de rouge qui évoquaient la passion. Les bleus profonds la mélancolie. Tu vois ça, murmura-t-il. Pointant une œuvre tourmentée. C'est comme ta nuit au bar. Chaotique. Mais vrai. Son épaule effleura la mienne. Un contact fugace qui électrisa l'air. Je rougis. Balbutiant une réponse sur l'authenticité de l'art queer. Il hocha la tête. Songeur. Claire et moi. On s'est perdu là-dedans. 20 ans de mariage. Et parfois. Je me demande si j'ai vraiment vécu. La confidence me frappa. Pierre. L'hétéro invincible. Avouait ses failles. Nous sortîmes fumer sur la terrasse. La ville à nos pieds comme un tapis de lumière. La tour Eiffel clignotait au loin. Complice. Alex. T'es pas faible. T'es humain. Et ça. C'est une force. Ces mots, prononcés d'une voix grave, me touchèrent au plus profond. Pour la première fois, je vis en lui non un patron, mais un allié ou peut-être plus. L'alcool coulait à flot. Mais cette fois, je tins bon. Nos rires se mêlèrent. Nos regards s'attardèrent. Quand il me raccompagna en métro, son au revoir fut un effleurement de joue. À la française. Mais chargé d'une tendresse nouvelle. Les semaines suivantes marquèrent un basculement subtil. À l'agence, Pierre me confiait des projets plus ambitieux, une campagne pour une marque LGBTQ+ inclusive. Où mes idées sur la vulnérabilité prirent vie. T'as l'œil. Duval, me disait-il. Et ses sourires duraient une seconde de trop. Lucas.
Lors de nos apéros au bistrot L'Escargot. Me taquinait, ton boss hétérotomate. Alex. Attention. Le drama vire au rom-com. Je riais. Mais au fond, un espoir timide germait. Julien n'était plus qu'un fantôme, Pierre. Une énigme vivante. Un vendredi soir pluvieux. Tout explosa. Pierre m'invita à dîner pour fêter le lancement. Chez lui. Un loft haussmannien près des Champs-Élysées. Claire était absente en déplacement à Lyon. Les chandelles vacillaient. Le vin rouge de Bordeaux coulait comme un sang précieux. Nous parlâmes des heures, de ses rêves d'ado bordelais. De foot et de vin, de mes luttes parisiennes. De coming out timide à 20 ans. J'ai toujours su que j'étais différent, avoua-t-il soudain. Les yeux dans le vague. Mais la vie, les attentes. J'ai choisi le chemin sûr. Mon cœur s'emballa. Pierre, l'amour n'est pas un chemin. C'est un saut. Le silence qui suivit fut électrique. Il se leva. S'approcha. Sa main effleura ma joue. Alex, murmura-t-il. Et nos lèvres se trouvèrent un baiser hésitant. Puis vorace. Chargé de tout ce que nous avions eu. Ses bras m'enlacèrent. Fort. Protecteur. Et pour la première fois depuis Julien. Je me sentis vu. Désiré. Nous tombâmes sur le canapé. Nos corps se découvrant avec une urgence douce. Ses mains explorant mes courbes comme un territoire nouveau. J'ai peur, souffla-t-il contre ma peau. Mais avec toi. Je veux essayer. La nuit fut un feu d'artifice, tendresse. Passion. Rires étouffés. Au petit matin. Enlacés sous les draps. Paris s'éveillait rose et prometteuse. Mais le réel rattrapa vite. Claire revint. Et Pierre, rongé par la culpabilité, s'éloigna. C'était une erreur, texta-t-il. Froid. Le cœur brisé à nouveau. Je quittai l'agence au pas viré. Mais usé. Pourtant, dans cette douleur, une force naquit. Je lançai mon propre studio freelance. Aidé de Lucas. Et Paris devint mon canevas vierge. Julien réapparut un jour. Penaud. Implorant pardon, je le repoussai doucement, j'ai appris à m'aimer seul. Pierre et moi nous recroisions au vernissage. Regard complice mais distant. 1 an plus tard. Divorcé. Il m'invita à Bordeaux. Sous les vignes automnales. Nous recommençâmes lentement. Honnêtement. L'amour, vrai cette fois, fleurit dans l'authenticité. J'appris que la vulnérabilité n'est pas faiblesse, mais pont vers les âmes. Et Paris, témoin éternel, scintilla d'un espoir nouveau. Les mois suivants furent une danse délicate entre ombre et lumière. Mon studio freelance, baptisé l'Éclat urbain, prit racine dans un atelier reconverti du Belleville multiculturel. Les murs de briques apparentes, les fenêtres donnant sur les toits incés, inspiraient mes créations, des visuels audacieux pour des assauts queer. Des campagnes sur l'inclusion qui touchaient des milliers. Lucas, mon pilier, investi comme associé, apportant son énergie marseillaise et ses contacts dans le milieu activiste. T'es un phénix? Alex, me disait-il lors de nos pauses clopes sur le balcon. Fumant des gauloises en regardant les graffitis colorés. 29 ans maintenant.
J'avais perdu cette fragilité juvénile, mon visage, marqué par les épreuves, portait une assurance nouvelle. Julien, de son côté, sombrait. Des rumeurs filtraient via nos amis communs, il avait enchaîné les aventures éphémères. Son arrogance fissurée par la solitude. Un soir, il débarqua à mon atelier, trempé par une averse d'automne. Les yeux rougis. Alex? J'ai merdé. Reviens. Sa voix, jadis assurée, tremblait. Je le fis entrer. Offrit un café noir. Mais mon cœur restait clos. Tu m'as brisé, Julien. Mais tu m'as libéré aussi. Nous parlâmes des heures, déballant les non-dits, ses peurs d'engagement. Mon besoin viscéral d'être vu. Il partit en larmes. Et avec lui, le dernier fil du passé se trancha. Pour la première fois, je respirais libre. Pierre, lui, luttait dans son silence. À l'agence, il excellait en apparence promotion. Dîner d'affaires mais Claire avait flairé le mensonge. Leur dispute, chuchotée lors de postés, parvenait à mes oreilles via Sophie. Il est distant. Alex. Commenté. Je hochais la tête, feignant l'indifférence. Mais chaque nuit, dans mon lit solitaire, je revivais notre étreinte, sa peau salée. Ses murmures hésitants. Étaient ceux de l'amour? Ou juste un cri d'identité refoulé? Pierre, 43 ans. Hétéro par convention. Gay par essence cachée? Les questions me rongeaient. Un événement pivotal survint lors de la marche des fiertés. Ce juin ensoleillé où Paris se pare de drapeaux arc-en-ciel. J'y défilais avec Lucas. Torse nu peint en bleu ciel. Criant des slogans pour l'égalité. La foule ondulait. Joyeuse. Des baisers volés sous les jets d'eau des fontaines. Soudain. Au coin de la Concorde. Je le vis, Pierre. En chemise casuale. Seul au bord du trottoir. Regard perdu. Nos yeux se croisèrent. Et le monde s'arrêta. Il s'approcha. Maladroit. Je suis venu pour comprendre. Sa voix couvrait à peine la musique techno. Je l'attrapai par la main, l'entraînant dans la marée humaine. Viens. Vis-le. Nous marchâmes côte à côte. Sa paume moite dans la mienne. Et pour lui, ce fut une révélation, les corps libres. Les histoires partagées. L'acceptation brute. Ce soir-là, nous atterrîmes dans un bar after-party du canal Saint-Martin. Bercé par des beats électro. Pierre, éméché de bières artisanales, se confia enfin. Claire sait. Pour nous. Elle veut divorcer. Son ton était résigné. Mais ses yeux brillaient d'un espoir naissant. Et toi? Alex? Tu me hais? Je secouai la tête, posant ma main sur son genou. Non. Je t'attends. Mais choisis-toi d'abord. Le baiser qui suivit fut chaste. Public. Libérateur. Autour. Des applaudissements fusèrent Paris. Ville des amours impossibles. Nous bénissait. Le divorce traîna. Papier après papier. Dans les couloirs froids des avocats. Pierre s'installa temporairement à Bordeaux. Chez sa sœur.
Pour reprendre du recul. Ces appels nocturnes devinrent mon oxygène, discussion sur Camus et l'absurde de l'amour. Rire sur nos gaffes passées comme ce vomi légendaire. T'as ruiné ma chemise. Mais sauvé ma vie, plaisantait-il. Moi. Je bâtissais, mon studio prospérait. Collaboration avec des galeries berlinoises. Une expo solo prévue au Palais de Tokyo. À 29 ans. J'étais un homme en pleine floraison. Queer et fier. Portant mes cicatrices comme des médailles. L'automne ramena Pierre à Paris. Divorcé. Allégé. Il frappa à ma porte un soir de feuilles mortes. Un bouquet de roses blanches à la main, un symbole de nouveau départ. Alexandre Duval. Veux-tu être mon chaos organisé? Son sourire. Franc. Effaça les doutes. Nous nous aimâmes cette nuit-là avec une douceur infinie. Explorant non plus l'urgence, mais la profondeur. Son corps, marqué par les ans, était un poème, mes caresses. Une prière. Au matin. Enlacés. Nous contemplâmes la scène depuis ma fenêtre, on recommence. Pierre. Sans mépris. Sans regret. La vie à deux s'installa comme un vin qui se bonifie, lente. Riche en arômes inattendus. Pierre quitta l'agence pour monter sa propre structure de consulting créatif. Perspective nouvelle. Un clin d'œil à son coming let-out. Nous partageâmes mon appartement du Marais. Transformant le salon en bureau hybride, mon chevalet à côté de son MacBook. Des postes TS arc-en-ciel collés sur les murs. Les matins étaient paresseux au croissant tiède du boulanger d'en bas. Café fumant. Ses lèvres sur ma nuque pendant que je dessinais. T'es mon muse. Alex, murmurait-il. Et je rougissais encore. À 30 ans passés. Mais l'amour n'efface pas les ombres. Claire. Malgré le divorce amiable. Surgit parfois, garde partagée des enfants. Regard tendu lors des remises à l'école. Les gosses. Manon 16 ans et Théo 14. Me scrutait avec curiosité lors des dîners familiaux. Papa dit que t'es son partenaire, lança Manon un soir. Fourchette en l'air. Ses yeux verts ceux de Pierre pétillants de malice. Théo. Plus timide. Ajouta, c'est cool. Les gars ensemble. Leur acceptation. Innocente. Guérie des plaies que je n'avais pas vues. Pierre. Ému. Serrait ma main sous la table, regarde ce qu'on construit. Lucas. Bien sûr. Veillez au grain. Nos vendredis queer family au petit fer à cheval étaient sacrés, bière pression. Ragot sur la scène parisienne. Ses dernières conquêtes indigis suédois. Cette fois. Pierre te rend heureux. Mais reste vigilant. Les hétéros convertis. Ça patine parfois. Je hochais la tête. Reconnaissant sa franchise. Et Julien? Il avait refait surface. Sobre. En thérapie. Nous déjeunâmes un midi au Procope. Lieu historique des Lumières. J'ai réalisé mon privilège toxique, avoua-t-il. Son beau visage amaigri. Pardonne-moi. Alex. Sois heureux. Et je pardonnais. Non pour lui. Mais pour moi un acte de miséricorde qui libéra l'espace en mon cœur. L'hiver apporta son lot de défis. Pierre. Habitué à la discrétion. Luttait avec l'exposition publique. Lors d'un gala de la Fashion Week. Place Vendôme. Des regards curieux nous cernèrent, sait-on. Ami, minauda une cliente snob.
Pierre rougit. Mais serra ma taille, mon amour. Oui. Le buzz médiatique suivit un article dans Tétu sur le coming out d'un boss bordelais et les trolls en ligne déferlèrent. Traître à la cause hétéro, ricanait certains. Moi. Habitué aux injonctions queer. Le protégé, atelier d'écriture thérapeutique avec Lucas. Marche nocturne le long des quais pour évacuer. L'amour vrai affronte les tempêtes, lui disais-je. Et il acquiesçait. Plus fort chaque jour. Printemps venu. Nous partîmes à Bordeaux. Chez sa sœur Élise une vigneronne exubérante. Quarantaine flamboyante. Qui nous accueillait avec des magnums de rouge. Les vignes s'étendaient. Infinies. Sous un soleil généreux. Pierre me guida parmi les cèpes. Racontant son enfance, ici. J'ai rêvé d'ailleurs. Jamais imaginé ça. Nous fîmes l'amour dans une chambre d'hôte perchée. Fenêtres ouvertes sur les étoiles. Nos corps synchronisés comme une valse. Élise. Au petit-déj. Nous taquina, vous rayonnez. Les amoureux. À votre santé. Et pour la première fois. Je vis Pierre entier, fils. Frère. Amant. Sans masque. De retour à Paris. Un projet fou nous unit, une expo collaborative au musée d'Orsay. Mêlant art queer moderne et classique revisité. Mes dessins dialoguaient avec les nus de Courbet, Pierre curatait les textes. Explorant l'identité fluide. L'ouverture fut triomphale, critiques élogieuses dans le monde. Larmes dans les yeux de Lucas au pied de la Vénus de Milo réimaginée. Vous avez touché des vies, me glissa une jeune visiteuse. Son badge arc-en-ciel épinglé. Ce soir-là. Pierre et moi. Sur le pont des Arts. Jetâmes un cadenas gravé AEPO pour toujours. Le geste. Cliché mais vrai. C'est là notre pacte. Pourtant. La vie testa notre lien. Un été caniculaire. Pierre fut hospitalisé, un burn-out foudroyant. Fruit des ans de répression. Allongé dans la chambre stérile de l'Hôtel-Dieu. Perfusion au bras. Il murmura, j'ai peur de te perdre. Alex. Si je suis faible. Je serrai sa main. Voix ferme, la faiblesse. C'est nier qui on est. Et toi? T'es mon roc. Les nuits de veille. Je lisais à voix haute des poèmes de Verlaine, Amour maudit. Mais éternel. Sa guérison fut lente, thérapie. Yoga sur les berges. Nos promenades quotidiennes dans le bois de Boulogne. À 31 ans. Je grandissais avec lui. Apprenant la patience. L'empathie profonde. Automne ramena l'équilibre. Nous adoptons un chat errant. Un rouquin nommé Baudelaire. Qui ronronnait entre nous sur le canapé. Les enfants s'habituèrent, Manon me confia ses doutes crush. Théo nous invita à ses matchs de foot. Claire. En paix. Nous croisa un jour au marché d'Aligre, prenez soin l'un de l'autre. Son sourire était sincère. Un chapitre clos avec grâce. L'année suivante marqua un tournant familial. Pierre. Guéri. Proposa, et si on officialisait? Pas mariage trop chargé pour lui mais une union civile. Discrète. Aux mairies du 4e. Lucas fut témoin. Élise vola de Bordeaux avec des paniers de fromage. 20 convives seulement, amis queer. Famille élargie. Sous les dorures de la salle, nous échangeâmes des vœux écrits à la main. Alex. Tu m'as vomi dessus et sauvé, jura Pierre. Rire fusant. Pierre.
Ton mépris initial était mon cadeau, répliquai-je. Le baiser c'est là tout? Sous des applaudissements chaleureux. La lune de miel fut un road trip en Provence, champ de lavande violet. Village perché. Nuit sous les oliviers. Nous roulions en décapotable loué. Radio diffusant Brel et ses amours impossibles. À Gordes. Nous dansâmes nus sous la lune. Riant de nos corps imparfaits. T'es beau. À 32 ans, murmura-t-il. Traçant mes vergetures d'émotions passées. L'amour physique s'affina, moins feu. Plus braise. Des explorations tendres qu'il y ait autant que chair. De retour. Le studio explosa, commande d'une série Netflix sur l'histoire LGBTQ+ française. Mais visuel en générique. Pierre consulté pour des boîtes inclusives. Formant des RH sur le bias inconscient. Ensemble. Nous lancions un podcast. Amour en arc-en-ciel. Ou des voix variées trans. Bi. Alliés au partagé vulnérabilité. Épisodes enregistrés dans notre salon. Baudelaire miaulant en fond. Touchèrent des milliers. Un auditeur écrivit « Votre histoire m'a donné le courage de sortir du placard. » Ces mots, simples, valaient tous les prix. Mais les ombres persistaient. Julien, stabilisé, fonda une asso pour ex-partners toxiques. Nous collaborâmes sur un event, panel sur le pardon. Face à face sur scène. Au théâtre de la ville. Nous disséquâmes notre rupture sans amertume. Le mépris masque la peur, dit-il. Et le mien m'a mené à Pierre, ajoutai-je. Applaudissements cathartiques, après. Une bière partagée. Amitié naissante. Pierre, lui, affronta son passé hétéro. Lors d'un retreat queer à Hossegor. Surf et méditation. Il pleura des années refoulées, un flirt adolescent avec un coéquipier de foot. Étouffé par la macho culture bordelaise. J'étais gay avant de savoir, confia-t-il au cercle de feu. Moi. À ses côtés. L'étreignit, et maintenant. T'es libre. Notre couple en sortit plus solide. Ancré dans la vérité. Hiver 2028. Une joie immense, Manon. Enceinte de son premier. Nous choisit comme parrain. À l'hôpital. Petit Jules en bras. Pierre fondit, mon petit-fils. Notre famille. Théo. Out à 17 ans. Crush sur un garçon de sa classe. Vint nous consulter, comment on gère les parents conservateurs? Nous guidâmes. Partageant nos chutes. La famille s'élargissait. Tissant un filet d'amour résilie. Pourtant. Un orage éclata. Pierre. Surmené par un gros contrat. Rechuta, crise d'angoisse nocturne. Sueur froide. Et si je te mérite pas, balbutia-t-il dans le noir. Je rallumai la lampe. Le bercer, l'amour n'est pas mérite. C'est choix quotidien. Thérapie de couple suivie. Chez une psy lesbienne du 11e. Séance honnête, mes insécurités post-Julien. Ses peurs de vieillir queer. Nous en sortîmes unis. Promettant communication ouverte. Printemps fleurit nos projets. Voyage à Lyon, ville de Julien. Ironie du sort pour une conf sur l'art inclusif. Là. Sous les traboules. Nous recroisâmes notre ex, dîner à 4. Lucas inclus. Rire. Toast au passé. À l'amour qui guérit, porta Pierre. Et ce fut vrai. À 33 ans.
Je sentis l'appel de l'héritage. Mon atelier devint école, atelier gratuit pour jeunes queers en galère. Financé par des sponsors éthiques. Pierre anima des modules sur leadership authentique. Un gamin de banlieue. Karim. 16 ans. Arabe et gay. Trouva en nous des mentors. Vous m'avez sauvé, dit-il lors de sa première expo. Ces victoires modestes nourrissaient notre âme. L'été nous porta à Deauville. Plage d'enfance de Pierre. Balade à cheval sur le sable. Vague léchant nos pieds nus. Une nuit. Sous les étoiles. Il s'agenouilla, épouse-moi. Alex. Pas pour la loi. Pour nous. L'anneau. Simple or blanc gravé d'un arc. C'est là l'instant. Mariage intime à la plage. Élise officiante laïque. Vague en cœur. Vie conjugale, routines enchantées. Matin yoga à deux. Dîner cuisiné au son cassoulet bordelais. Mais ratatouille provençale. Sexe ludique, jouets découverts ensemble. Rire sur nos maladresses. Voyage en Grèce. Île blanche et mer turquoise. Raviva la passion, corps huilé. Amour païenne. Défi surgir, pandémie résiduelle. Lockdown light. Nous força à l'introspection. Confiné. Nous écrivîmes un livre, du vomi à l'hôtel. Mémoire entrelacée. Édité par un petit label queer. Best-seller inattendu. Interview radio. Où Pierre ôta son parcours, j'étais hétéro par défaut. Alex m'a montré l'arc-en-ciel. Famille grandie, Jules Marchais. Théo à l'uni en art. Manon maman épanouie. Claire. En couple avec une artiste. Nous invita à Noël, d'un des cadeaux. Harmonie improbable. Un automne. Julien nous annonça son mariage avec un gars rencontré en thérapie. Cérémonie à la campagne normande. Nous y fûmes. Dansant jusqu'à l'aube. Merci pour le pardon, me glissa-t-il. Fermeture de boucle. Pierre. 45 ans. Grisonnant charmant. Lança une fondation pour soutien queer en entreprise. Moi. Expo solo à Venise. Mes œuvres au cœur brisé recollées acclamées. Ensemble. Nous étions invincibles. Vieillir en amour, doux poison. À 35 ans. Première ride. Mes yeux plus vifs. Pierre. 47. Athlétique toujours. Nous inscrivîmes à des cours de tango argentin encore collés. Pas passionné. Tu danses comme tu aimes, intense, soufflait-il. Projet fou, docu sur couple mixte queer hétéro-converti. Interview. Voyage au Berlin. New York. À Brooklyn. Nous marchâmes dans le village. Main dans la main. Anonyme et libre. Défi santé, mon diagnostic prédiabète. Régime imposé. Pierre cuisinait sain. Nos dîners devinrent rituels tendres. Pour 100 ans ensemble, Tostail. Enfant, Théo. Out fier. Militant étudiant. Jules. 4 ans. Nous appelait de papa. Manon. Seconde grossesse. Nous confia, vous êtes mon modèle. Lucas. En couple stable avec le DJ. Devint oncle d'honneur. Nos familles choisit le fusionnaire, barbecue au parc Monceau. Rires interminables. Hiver rigoureux, Pierre. Grippé.
Vulnérable. Je le soignais. Soupe et câlin. T'es mon infirmier sexy, plaisanta Théil. Crise mineure, jalousie fugace sur un collègue flirtant. Thérapie raviva, confiance. Toujours. Printemps, voyage au Maroc. Soupe de Marrakech. Riad secret. Amours orientaux. Épices et soie. Mon Orient à moi, murmura-t-il sous les étoiles du désert. Ouvrage best-seller traduit, tour promo. Épuisant mais exaltant. À Tokyo. Foule arc-en-ciel nous acclama. Vous changez le monde, dit un fan. Anniversaire 30 ans d'amitié avec Lucas, croisière Seine. Feu d'artifice. Toasts émouvants, à l'amour qui survit au vomi. 40e de Pierre, fête surprise au Moulin Rouge. Cancan et champagne. Discours mien, du patron souillé à mon mari. Quel chemin. Rire. Larmes. Studio international, bureau à Lisbonne. Escapade portugaise. Fado mélancolique. Vin vert. Amour au bord du Tejo. Défi, burnou partagé. Post-pandémie. Retreat en Toscane, vignes italiennes. Vin et vintage. Ricette Décidatéon. Corps et âme régénérés. Famille, Jules. Scolarisé. Nous dessinavent papas amoureux. Théo. Diplômé. Stage à notre fondation. Manon. Famille recomposée. Nous visita souvent. Julien. Papa adoptif. Nous invita à son anniversaire enfant. Joie pure. Cercle bouclé. Projet, opéra queer au Châtelet. Mes décors. Texte de Pierre. Premier ovationné. Critique dithyrambique. Vie intime, exploration BDSM light. Confiance absolue. Tes limites sont les miennes, jura Théil. Plaisir décuplé. Hiver, Noël à Bordeaux. Élise et vignes enneigées. Récits familiaux. Feu de cheminée. Printemps, marathon Paris. Nous courûmes ensemble au finish enlacés. Médaille partagée. Livre 2, Amour mûr. Sur l'amour après 40. Succès. Thérapie collective inspirée. 50 ans de Pierre, croisière Méditerranée. Grèce à Espagne. Nu sur Mykonos. Danse flamenco à Séville. Vieillir avec toi, cadeau, confia-t-il. Moi. 38, expo rétrospective au Louvre. Honneur fou. Pierre. Ému. Discours, mon artiste. Mon vie. Défi, crise existentielle. Post-réussite. Et après, questionner-je. Voyage Islande, aurore boréale. Introspection glaciaire. L'après. C'est nous, conclut-il. Famille, Théo. Marié à son amour. Nous fit grands-parents. Petit Léo. Mini Pierre. Joie infinie. Lucas. Quarantenaire. Nous épousa symboliquement son digi. Cérémonie lacrymale. Fondation, bourse pour jeunes talents queer. Karim parmi les lauréats. Vie, jardin potager sur balcon. Tomates et basilic. Dîner al fresco. Vin fin. Projet, film biopic. Notre histoire. Casting. Tournage à Paris.
Première canne. Palme d'or morale. Hiver doux, retraite ski Chamonix. Fondu et feu. Chute riante. Étreinte chaude. Printemps, pèlerinage Saint-Jacques. À pied. Ampoule et confidence. Foi en l'amour. Ouvrage final, héritage arc-en-ciel. Legs pour générations futures. Année d'or, voyage au Machu Picchu. Auréoles andines, safari Kenya. Lion témoin. Amour sauvage. Cœur jeune. Moi. 40, célébration au Marais. Parade personnelle. Pierre. Danseur maladroit. Mon cavalier éternel. Défi mineur, arthrite pour lui. Lunettes pour moi. Rire sur faiblesse. Force partagée. Famille plénière, Léo grandit. Idolâtre nos contes. Théo. Papa fier, Manon. Auteur de romans queer. Julien. Allié fidèle. Collabore sur projet. Amitié profonde. Cicatrice guérie. Podcast évolue, épisode live. Théâtre bondé. Voix du monde. Échos universels. Vie intime, tendresse accrue. Caresse lente. Chaque toucher. Un poème, Poétise Tale. Hiver 2040, retraite partielle. Maison secondaire Provence. Lavande. Écriture paisible. Printemps éternel, anniversaires annuels. Vœux renouvelés. Pour toujours gravés dans nos âmes. Un soir. Sous étoile provençale. Pierre murmura, du mépris au miracle. Merci. Alex. Je répondis, notre histoire, leçon d'humanité. Et dans ce baiser. Tout fut dit, amour triomphant. Vulnérabilité force. Identité célébrée.